comme un cheval d'os, de poil et de feu, sera toujours au cavalier préférable à toute monture fictive, de même à celui qui ne se soucie aucunement de cavalcade et que n'émeut ni la sueur de la robe, ni le hennissement. Un cheval de pierre est plus grand là, debout, sur son socle, à tout jamais qui se cabre, plus enivrant, dans cette inutilité de la crinière qui bouge avec la lenteur du soleil et cette couleur blafarde aux ombres variables, que la bête chaude et glacée entre les cuisses de l'homme qui s'envole. La bête à qui le poignet fait mal, ou la main la retient. Ainsi les mots dans ma bouche sont le cheval de pierre. Et ils sonnent de tous ces grelots mis aux harnais imaginaires. Ils sont le cuir, férocement, qui arrête l'élan de la pensée. Ils entrent dans la chair de ce que je dis. Et c'est moi qui souffre, où la raison me blesse déjà, dépassant ce qu'elle permet d'entendre, déjà mise en sang par la bride, et chaque parole n'est plus ce qu'elle était mise en branle. Elle dit autre chose que ce qu'elle dit, que ce qu'elle disait. Je m'enivre de l'emploi que je fais des vocables humains, et tremble, je ne sais trop moi-même de quelle profanation commise, de quel forfait que je signe, de quelle dénonciation du langage, et pourtant, quand le caillou roule et m'échappe, et tombe, et rebondit, ce n'est point le sens qui meurt, mais autre chose qui devient. Qu'un autre que moi ne lui aurait point donné licence d'être, autre chose que ce galop suivant les règles du pavé, que cette course d'ici à là, et pas plus loin. Autre chose qu'une liaison de poste, avec son horaire, et la ville à chaque bout nommé. Autre chose que le cheminement de la pensée. Autre chose que midi, forcément, à la fin de la matinée. Autre chose. Autre chose n'en fut-il point d'autre, et je m'entends moi-même avec étonnement, moi-même dans l'écho redoublé des syllabes, comme celui dans la montagne qui avance, le pied sur les boulis, et s'enfuir à peine poser toute la terre sous sa semelle en vain prudente. Les mots l'un l'autre qui s'entraînent dans la chute, et on ne peut plus rien arrêter. Ni le bond des blocs et leur presse, et le déclenchement du vertige, ni l'énorme suintement de poussière fuyante fine, affolée, ni l'écho sauvage qui répond de falaise en falaise, comme une image de miroir en miroir. Et plus rien ne se borne à soi désormais, mais tout vocable porte, au-delà de soi-même, une signification de chute, une force révélatrice, où ce que je ne dis pas perce en ce que je dis, où plus fort est l'entraînement des paroles que le rêve qui les précède, où je suis emporté comme un fétu de paille sur une mer démontée, où je suis le jouet qui ne se peut retenu d'une nécessité nouvelle, nouvellement dans sa marche inventée. Et je n'ai plus maîtrise de ma langue, à la fois torrent et ce qu'il roule. Je n'ai plus le choix de ne point proférer ces sons chargés d'ivresse comme les grains d'un raisin noir. Je ne puis faire que je ne les ai point prononcés. Avec toute la violence de l'élocution surhumaine qui me roule, me tourne, me renverse, et que vous expliquez bien mal avec ce pauvre mot de poésie, auquel on en fait voir de toutes les couleurs. Le récitant s'arrête et l'on voit que c'est un vieil homme déjà dans une chambre des Espagnes, sans doute où les plafonds cloisonnés d'or d'étain sont hauts et soutenus de milliers de lances ou de piques, tandis que des chauves-souris s'accrochent à des badaquins, des courtines, des manches de fantômes. Et l'absence du feu se fait sentir au manque de reflets sur les meubles lourds et sourds. Alors, à quoi bon la parole et cette admonestation grandiloquente des ténèbres? Mais qu'y faire? Elle reprend la parole, elle reprend comme si de rien n'était, comme si rien n'était au monde, qu'elle et son déroulement de paroles, rien à faire pour l'arrêter. Je suis arrivé sans avoir eu le temps de me retourner au bout si proche de ma longue vie, comme au bout d'une phrase inconsidérément prononcée. C'était hier l'enfance.
et je n'ai pas eu plutôt mis les gants de velours de mon printemps que déjà me voilà, cette loque édentée, incapable à présent d'escalader les montagnes, de fendre de mon ventre fléché l'espace marin qui se prostituait à moi pour aucun autre argent que celui de ces vagues, de faire gémir sous moi la beauté. Je suis arrivé, sans même le remarquer, à cette extrémité de moi-même, à ce point d'où tu ne peux que regarder en arrière parce qu'il n'y a plus rien devant toi. Et qui vois-tu, bavard, qui vraiment te réjouisse? Il faut reconnaître que ce n'était que cela, rien d'autre, et tu ne pourras rien y changer. Corriger, recommencer, raturer, refaire, travailler comme une prose, rien. Tout ce que tu fus sera, tu ne peux plus rien rattraper. La barque est larguée. Et du reste, cela fait belle lurette qu'elle se balade hors de ton pouvoir. Tu regardes ton passé de cet air désespéré que je t'ai toujours connu devant les miroirs. Tu ne peux plus rien pour lui. Tout est irréversible. Et tu n'auras au bout du compte dit que cela, répète-le, car il n'est pas pour ton ombre prochaine de pire glas que cela, pauvre homme, que cela. Te voilà sur le môle de ton langage, phare à jamais éteint dans un ciel sans étoiles, et rien à ses pieds que le ressac monotone du temps. Te voilà qui compte les 4 sous de ce que tu trouveras finalement avoir dit. Et l'abominable de la misère n'est point la fin présente, mais que ce ne fut que cette misère, et la place pour toujours de ce dénuement, comme une maison où le ménage n'est point fait. Ce sont donc là tous ces miracles dont il me semblait mener grand bruit, cet assourdissement de mon sillage, et ce claquement d'ailes, des mouettes, à l'oreille, avec à main gauche pour mieux m'accompagner le plongeon sonore des dauphins. Ah, tu peux rire. Regarde comme tout cela semble chauve. Ta poésie. Ah, tu peux rire à perte de vue. Rire et sangloter dans la grande chambre nue et froide, où personne que toi-même ne t'entend. Eh bien, parlons-en de ta poésie. Il s'est levé, car il y a des mois comme cela qui font qu'il se lève. Et je l'avais remarqué tout à l'heure quand il a pour la première fois, je ne sais plus dans quel contexte, prononcé le mot de poésie. Il avait eu cette cabrure des reins, ce petit sursaut de la fesse sur son siège, un rebondissement passager, mécanique inexplicable, par la phrase qui tenait du réflexe, une sorte de babesquis moral. Et je me disais que personne, et pas moi surtout, ne l'avait frappé du plat de la main. Personne. Ou du marteau précis qui décèle un invisible cheminement du mal. Dans le secret appareil de la pensée, ses chaînes à fins rameaux, ses moelles, les circonvolutions du génie, oui, du génie, car il faut bien, c'est au théâtre, affaire de convention, que personne dans la salle ne doute un instant qu'il s'agit ici d'un génie. Ou bien, je vous demande, où serait donc le drame? Mais, chut, écoutez-le, ta poésie. Tu me fais mal. Ta poésie, entends-toi bien, seulement dire ça à l'enflure. La bouche ronde et la joue, on croirait les tritons de la mythologie. Ta poésie, il y a dans ta façon de balancer la tête à cette idée et de faire l'œil vague et le regard à l'infini, quelque chose dont tu ne mesureras jamais, sans doute, la grotesque immensité. Ta poésie. Oh, naïf, ce petit bœuf sur ta langue, ce mot qui fait de toi tout au plus un vague professeur de 5e. Ah, ce mot lucarne sur le ciel de ta sottise, ce mot-clé de la prodigieuse simplicité de ton âme. Mais ne t'écorche-t-il pas les lèvres en passant, quand en éclate le buccin, ta poésie? Où donc as-tu ta tête? Va. Tu ne seras jamais qu'un peintre du dimanche, dans le meilleur des cas. Triste, comme un peintre du dimanche. Mal réveillé de sa semaine et qui retrouve sèches les couleurs d'il y a 8 jours. Égaré, comme un peintre du dimanche, qui ne peut mettre la main ni sur ses pinceaux, ni sur sa pensée. Consterné, devant la toile ébauchée où il croyait avoir fixé l'invisible. Malheureux, comme un peintre du dimanche qui mesure sa journée, et tu ne peux te débarrasser de ta semaine qui te suit comme une ombre dans le dimanche, comme une maîtresse exigeante,
avec laquelle c'est trop long de s'expliquer. C'est toute ta vie à la fin, qui n'aura été qu'une longue semaine. Et il n'y a pas de dimanche, à vrai dire, autre que le dimanche, à la fin de ta mort. Tu pars de ta poésie et soudain, te redresses devant, un général passant sur le front des lignes, car toi, tu veux lui faire bonne impression. Tu pars de ta poésie, on dirait vraiment qu'elle existe. Tu pars de ta poésie, on jurerait qu'elle est à ton bras. Et toi, tu nous présentes. Madame, mon cher, le temps est passé, des réceptions à la sous-préfecture. Personne. Entendu, personne n'écrit poète après son nom sur l'annuaire des téléphones. Même la malédiction attachée à ce mot ne le sauve pas du ridicule. Comme une casserole d'émail bleu qu'un chien trimballe sur les pavés et elle s'écaille et l'on voit aux cassures le fer noir. Celui qui se présenterait dans une caserne avec cette étiquette, tu imagines la dérision dans les escaliers et les cours? Ou même avant, représente-toi ce jeune homme dans un simple appareil qui répond ainsi quand on l'interroge au conseil de révision. Mais que dire alors du vieillard, ayant fait l'interminable chemin de sa vie quand il n'a plus rien à apprendre, et simplement ces vieilles lettres épicelées, pour qui se nouer poète est la chose la plus naturelle du monde. Persiste et signe. Tais-toi. Ne parle pas de ta poésie. Il s'est rassis, la tête dans ses mains, le malheur dans ses araignées, les oreilles lui tintent, ou peut-être ce ne sont pas des imaginations, mais le pas au loin dans la maison d'une servante, un enfant qui crie dans la cour. Il n'est pas facile à l'homme de distinguer sa mémoire de ce qui se passe en réalité dans ces parties invisibles de sa demeure, les corridors ou le grenier. Les sons facilement se confondent, se fondent. Pour un rien, ils suivent des cadences. C'est alors qu'on dit que les oreilles vous tintent. Cela commence de façon tout à fait insinuante, une obsession machinale, à peine ou pas remarquée, une syllabe de plénitude qui revient et se gorge de musique, si pas encore de sens, une variation d'abord infime dans les lèvres entrebâillées, un goût, on dirait que recèle moins qu'un mot, une part de ce mot soudain, vivante, mûre, animée, une odeur de ce mot, un goût profond de fruits dans sa pulpe, et la langue avec le noyau joue. Mon Dieu, quel est ce mets des mots, ce retour, cette reverdie? Il semble qu'on entend la balle sur un sol d'école qui bondit. L'œil la guette, l'œil la guette, et la main l'attend, tout le corps à la relancer s'apprête. On dirait aussi bien le choc des agates. On dirait à ce jeu retrouvé, non point le jeu comme on l'entend, mais cette angoisse de gagner cette réévaluation de toute chose par le jeu qui donne à tout son sens tragique et fait d'un pile ou face toujours question de vie ou de mort. Il s'est rassis, la tête dans ses mains, il écoute des cloches. Je crois au moins que ce sont des cloches. Des cloches qui sont désormais toute sa rumeur, le dedans de ses prunelles, le pouls de son être, le pas de sa vie et de sa mort. Attention, de tous ces pas, il va parler. Il parle. Je parlerai de ma poésie. Aussitôt cette résolution prise, il s'établit un grand silence, et peu à peu le décor s'efface ou s'estompe, au moins les livres sur le coin de la table et l'encrier renversé, les griffonnages de l'usure aux parois, les papiers déchirés comme des lys retombant, les pivoines de l'humidité, la poussière de la nuit, tout se remplit d'une musique, à moins que ce ne soit une lumière. On dirait l'eau fraîche dans la bouche après une longue marche, la jeunesse de la lèvre, une fois la fièvre tombée, une guitare qui s'accorde, une voix qui s'essaye, et le genou tremble sous l'instrument, le pouce au-dessus de la corde, encore étonné du là qui l'éveille, du parfum révélant quelque part des fleurs dans un vase, et qui d'autre les eût jamais apportées, si bien qu'on ne peut plus comprendre qui vraiment parle, ni d'où vient la chanson. Et l'univers est pur, comme peut être pur
un visage.